Ihi, azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-isellen. Teẓram, nḥemmel-iken akk aṭas. Nekni d wid i wen-d-ittceɛlen tafat. Nekni mačči d wid ittɣummun tafat bac ur tettwalim ara. Ḥmed Aberkan d win i wen-ittemlin tafat bac ad twalim. Wa t-id-twalim. Nekkini mačči n widak ittezzin aɛrur i tafat. Non, n widak ittezzin udem i tafat. Umbeɛd d winna ur nettɣummu ara tafat. Ḥmed Aberkan jamais k-iɣumm tafat. Contraire, ad tt-nefreq tafat-agi. Même ula d nekkini ḥemmleɣ tafat, ur ttiliɣ ara égoïste, ttawiɣ weḥd-i. Ala, ad tekkim akk kunwi, ad twalim akk kunwi. Yelha ccɣel-agi daɣen. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan a wid iḥemmlen tafat. Azul d aḥmayan a wid iḥemmlen lehna. Azul d aḥmayan a wid akk i ɣ-d-ismeḥsisen di tmurt taqbaylit beaucoup plus, wamma wigi n Fransa ẓriɣ gerrzen. Ɣas ḥerragi d-truḥeḍ ẓriɣ belli tgerrzeḍ. Xaṭer wacu i iweɛren ddunit? Am lbaṭel, ma tettɛiciḍ di tmurt anda yella lbaṭel. Neɣ ma tettɛiciḍ di tmurt anda yella laẓ, lḥif, yerna d tamurt-ik. Wamma gar medden, ama teččiḍ ama ur teččiḍ ara, mačči d lḥif, mačči d lmizirya. Ayɣer? Parce que aql-ak ar medden. Toujours ad tessulajeḍ iman-ik, ad s-teqqareḍ, de toute façon, axir ur yi-d-yettak ara lɛebd i tmurt-is, wala ad yi-yekkes lɛebd di tmurt-iw. Nekni di tmurt-nneɣ kksen-aɣ kullec. Kksen-aɣ aɣrum, kksen-aɣ aman, kksen-aɣ trisiti, kksen-aɣ zzhu, kksen-aɣ zzwaǧ, kksen-aɣ lferḥ, kksen-aɣ sseɛd, kksen-aɣ lmakla, kksen-aɣ tafat, kksen-aɣ, mais d acu xedmen? Sbabben-aɣ-d ṭṭlam, lbaṭel, u kkaten-aɣ, u ḥeqren-aɣ, u neẓra, yeɛni, u nessusem. Ayɣer? Parce que ulac acu nezmer ad nexdem. Akka, ih. Akka i tella, ih. Akken iqqar Si Muḥend n Ccerfa n Bahli. Akka, ih. Donc, ay atmaten, bon, tella tizit ciṭuḥ dagi, parce que aql-i di lexla. Mi maɛlic. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Est-ce que teẓram belli tineslemt, elle vous dégage de vos responsabilités? C'est-à-dire, lɛebd itebɛen tineslemt, jamais yezmer ad yesseḍlem iman-is, neɣ ad yefk lḥeqq i yiman-is, neɣ ad iweqqem meḥsub, ad imeyyez, ad s-yini, par exemple, ad d-fkeɣ dans le point positif. Par exemple, yiwen yuɣ, yexdem, yeɛteb, yuɣ un champ. Un champ akka, magi tettwalim akka, yuɣ-it, ikerrez-it, yefka-d lɣella. Donc, c'est lui qui a fait ça. D netta i t-ixedmen, s leɛtab-nni. Au lieu de dire aux gens, xedmet am nekkini, ɛetbet, hata d acu xedmeɣ, ad sen-d-yefk. Amek yessaweḍ ar din? Xaṭi. Ad s-yini d Ṛebbi i yesserbaḥen, d Ṛebbi i yebɣan akka. Ba, ba, ba. Même inselmen, ad Ṛebbi t-id-iṛezqen. Ah oui, hein? Ad wen-d-fkeɣ le contraire. Wayeḍ, yeǧǧa-yas-d baba-s dɣa d taferka am tagi. Anda akka tella la ferme-agi. Yeǧǧa-yas-d baba-s taferka, yefka-tt i jjiḥ, yefka-tt i ddeɛwessu. Kullec yenza, kullec iruḥ, yeggra-d deg ubrid. D Ṛebbi i yebɣan akka. Ṣafi, Ṛebbi yebɣa le mal i lɛebd-is. Non, mačči d Ṛebbi i yebɣan akka. Ni rrbeḥ-nni, c'était ta responsabilité, c'était ta volonté, c'était vraiment, ilaq ad, c'était d kečč i yebɣan akken. Armi tessawḍeḍ ara anda telliḍ, mačči d Ṛebbi. Il n'a rien à voir Ṛebbi di lecɣal-agi. Ur ulac-it akk. Ṛebbi-agi, ẓer anda t-id-tesmektayeḍ. Quelque chose d'imaginaire, quelque chose d'impossible. Ma tkecmeḍ akken ar igenni, itran, ttaqa, ayennat akk, ugaden yeqqaren akk ayennat, din as-yeqqar, quelque chose, des choses comme ça, c'est impossible. Impossible, amek akka, zemreɣ ad d-hedreḍ Rebbi. Ah, kečči d lḥal di lqaɛa, rebɛa iqejjiren, trik, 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 ad tessiwḍeḍ keččini Rebbi, ad d-iṣubb ar ɣur-k, bac akken ad taɣeḍ amerṣu n wakal, ad trebḥeḍ, ad trebḥeḍ akk medden, ad Rebbi s-d-ifkan, d Rebbi i d-iẓ-, anda bla Rebbi ma yeẓra akk ma telliḍ akk. Neɣ ad truḥeḍ tefkiḍ-tt i jjiḥ, ssiɛqa, tzenzeḍ akk ayla n baba-k, iqqur uqerruy-ik, a sidi, tettɛiciḍ bien s wayla-nni n baba-k i teznuzuḍ, zzenz, zzenz, teggraḍ di lḥif, ad Rebbi yebɣan akka meskin. Aḥlil. Amek akka d Rebbi yebɣan akka? Amek akka Rebbi-agi, Rebbi yebɣa-yak ayen yelhan, yebɣa-yak ayen n diri. Ṣafi Rebbi-agi il est injuste. Wala ara nekk Rebbi ak-yebɣun ayen n diri. Donc, ẓad l'islam-agi, il vous dégage de vos responsabilités. Ayen txedmeḍ a lɛebd, mačči d Rebbi, d kečč. Mačči d Muḥemmed-agi swayes tettamneḍ, d kečč. Sauf quand yiwen d abuhal, yiwen d aderwic, ixerreb leɛqel-is meskin. Sauf quand quelqu'un meẓẓi, llan wigad meẓẓi lmux-nsen, les adolescents, tout ça. Widak, on peut pas dire c'est la responsabilité n wid i t-yettrebbin, n widak akken i t-yesɛan, la famille-nni i t-yesɛan. Donc l'islam yettekkes i lɛebd la responsabilité-ines neɣ i tmeṭṭut. Amek tura ad d-afeɣ tameṭṭut-iw d wergaz, ad s-iniɣ d Rebbi i yebɣan akka? Amek akka i yebɣa Rebbi akka? Ha? Amek akka i yebɣa Rebbi akka? Ah, neɣ ad s-iniɣ, wellah ar ddeɛwessu i ixelleṣ. Iqas-it-id Rebbi. Donc d Rebbi i yebɣan. Wellah ar, mais c'est pas, mais ayɣer akk a Leqbayel, ayɣer ur d-ttakim ara, tettuɣalem ara ar zik? Ẓran belli asmi i d-ikker Jugurtha ad izzenz Ṛum, ur d-yenni ara belli d Rebbi i yebɣan akka. Ulac akk lecɣal-agi akk. C'est sa responsabilité, c'est sa volonté. Aqerruy-is, lǧehd-is, axemmem-is i t-yessawḍen yewweḍ ar wannect-a. Cacnaq, c'est la même chose. Amek yessaweḍ yuɣ yelli-s n Ɛefrun? Amek i s-qqaren ifarɛun-agi? Amek? C'est sa responsabilité, mačči d Rebbi, ulac akk Rebbi imiren akk, ulac akk le FFS-agi. Le FFS, c'est-à-dire l'islam. Ulac-it akk. Xaṭer le FFS-agi, d netta i wwan ar yeɣẓer diɣ. Voilà, donc, ay atmaten, votre responsabilité d'abord, keččini, ma txedmeḍ kra yelhan, d kečč i t-ixedmen. La Rebbi, la lmektub, la tawriqt, la ddin n Rebbi. Ur k-yura la deg unyir-ik, la deg ukerkur-ik, la ddin n Rebbi n baba-k. Ma txedmeḍ laksida deg uviraj, d kečč i tt-id-yewwin, mačči d Rebbi. Akka i yebɣa Rebbi meskin, yemmut s laksida, idivorsi, d Rebbi i yebɣan, izweǧ, d Rebbi i yebɣan, yuɣ 10 tlawin, d Rebbi, neɣ ddin n Rebbi, n Rebbi-agi i t-ixeddmen ar kulli. Pourtant, kan d-nehder ɣef zzwaǧ, netta ur yezwiǧ ara, ur yesɛi ara tameṭṭut. Yella, yesɛa Ǧemɛa n Sariǧ. Ǧemɛa n Sariǧ qqaren-as Rebbi, mačči Rebbi. Tilawin ma ggalent, argazen as-inin aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi ad ruḥeɣ ar lexla. Dɣa as-d-tenṭeq temɣart-is, aḥeqq Rebbi lɛalamin ma ddiɣ-tt. Ṣafi yesɛa tameṭṭut. Ken-id-as teqreḥ. Ciṭuḥ kan un peu d'humour, wat Lǧemɛa n Sariǧ, d xwali, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ttsellimeɣ akk fell-awen. Donc, ay atmaten, ad d-iniɣ akk i warrac n Buɣni, i warrac akk Iɛeẓẓugen, i warrac n Bgayet, n Tubiret, akken tellam akk, Bumerdas anda llan Leqbayel-nneɣ, Burǧ Buɛrariǧ, ad wen-d-iniɣ, ken-ihdu Rebbi. Tineslemt-agi, atan tekkes-awen la responsabilité, tekkes-awen-tt, terra-ken nul, terra-ken ɛeryan, imagine-toi keččini tura, ad d-iruḥ yilef, keččini, kksen-ak tamekḥelt, kksen-ak interdit lmus, interdit, kečč aql-ak daxel lexla, daxel umadaɣ. Nuna ak-d-yettawin les tigres, les lions, ad k-ten-ttṛebbin deg wayla-inek, mi k-yečča, akkenni d Rebbi i yebɣan akka, lmektub. Ikteb-ak Rebbi dɣa d ṣṣeḥ, أحمد أبركان يأكله الأسد. في القاهرة. في أسف عمراوة في القاهرة. Ddin Ṛebb. Ṛebbi-agi d amcum. Ikteb-iyi. Mais c'est pas possible. C'est pas possible, ay atmaten. Tixret akk ttemnik-agi, Leqran-agi-nwen, i tneslemt-agi, ili-ken d Iqbayliyen, uɣalet ar yemma-twen d'abord, uɣalet ar baba-twen, uɣalet ar lejdud-nwen, uɣalet ar yisem n Iqbayli ɛzizen fell-awen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ɛeddan Ṛebbi-nwen. D aya i wen-d-iniɣ. Ayen akka ara wen-d-qqareɣ kul ass. Mi kfiɣ live, ad wen-d-iniɣ ɛeddan Ṛebbi-nwen. Parce que tugam ad tfehmem. Ɛyiɣ deg-wen ula d nekkin. Tanemmirt.